Sa značajnim prednostima u tehnologiji, ekosistemu i uslugama, DJI je postao nezamenjiv izbor kako u SAD-u, tako i na drugim globalnim tržištima, posebno u brzo rastućem sektoru komercijalnih aplikacija. Govoreći samo o američkom tržištu, 2016. godine ukupan obim prodaje komercijalnih dronova iznosio je $1 milijardu. I tu se pojavila Karma. Ovo je kratka priča o tome kako je kompanija GoPro pokušala da uđe na tržište dronova. Daleke 2002. godine Nick Woodman prodavao je nakit od školjki iz Volkswagen kombija u Kaliforniji kako bi prikupio novac za vodootpornu kameru da bi što bolje snimio svoje prijatelje na surfovanju. Sav trud mu se isplatio i 10 godina kasnije GoPro je imao 70% tržišta akcionih kamera i 45% ukupnog tržišta kamera i fotoaparata. GoPro je zaslužio reputaciju da pravi jednu stvar zaista, ali zaista jako dobro. I naravno neizbežno je bilo da će se pojaviti neko ko će tu jednu stvar napraviti da bude bolja ili jeftinija. I to se i dogodilo. Kompanije Xiaomi, Sony i LG napravili su svoje akcione kamerice. A šta je GoPro uradio? Apsolutno ništa. Nastavili su po svome, a najviše što su tada uradili je da su predstavili budžetsku verziju svoje GoPro kamere pod nazivom Session. To je kao da i dalje prodajete televizijske serije Bolji život ili Srećne ljude u 2025. godini. GoPro je bilo vreme za inovacije i morao je nešto da promeni. Imali su jedan kec u rukavu, a zvao se Karma. Ona je trebalo da bude spas za kompaniju. Opet to nije bilo ništa drugo nego samo GoPro koji se proizvodio ranije. Ali ovaj put to je bio dron sa GoPro-om u njemu. Leteći GoPro. I još bolje, GoPro u dronu nije bio fiksiran. Mogli ste da ga izvadite i da ga koristite kao običnu akcijnu kamericu. A kamerica u dronu mogla je i da se menja. Jednostavno, izvadite stari GoPro i stavite novi. Imali ste i opciju da koristite i gimbal i kamericu bez drona i eto savršene opcije za vlogovanje. Niko nije proizvodio ništa takvo. Čak sam i ja pomislio kako je ovo dobro, a već sam razmišljao da kupim svoj prvi dron. Ali problem je bio u tome što su kompanije poput DJI-a, ali i drugi proizvođači dronova, već rešili taj problem koji GoPro nikada nije uradio. Ne možete praviti samo jednu stvar jer niko ne mari za kuče koja zna samo jedan trik. Dakle, oni su ispitali tržište i već počeli sami da prave svoje gimbale, uključujući i DJI Osmo, uz pomoć kojeg možda, a možda i ne snimamo ovu priču. Dron koji je ujedno i gimbal. To je izgledalo kao jasna i otvorena pretnja DJI-u. U tom periodu GoPro nikada nije ulagao u dronove ili u tehnologiju gimbala za mobilne telefone. To je bila ta neproverena stvar koju nikada nisu pokušali da naprave. Čak i nakon što su to predstavili, ljudi su bili zaista impresionirani onim što su videli, DJI je nakon nedelju dana predstavio svoj prvi Mavic. I tu se priča ne završava. Krajem 2016. izgledalo je da će Karma biti najprodavaniji GoPro proizvod. Tako se barem mislilo. I Karma je počela da pada s neba, ali bukvalno. I kasnije niko nije hteo da kupi dron Kamikazu koji je koštao $1000. A to je upravo ono što je Karma bila. U roku od mesec dana od predstavljanja Karme u oktobru 2016. morali su da povuku svaki pojedinačni model sa tržišta. Da bi barem malo spasili ugled, GoPro je svakom Karminom kupcu dao potpuno novi GoPro Hero 5. Isti model koji su hteli da predstave za Božić 2016. I stvari nisu krenule na bolje od tada pa nadalje. Zalihe su počele da se troše, a akcije kompanije vrtoglavo da padaju. Morali su da otpuste oko 200 zaposlenih i predsednika kompanije GoPro. A onda su pokušali da poprave stvari tako što su izvukli taj gimbal iz Karme i prodavali ga odvojeno. To je bila lekcija za ostale konkurente jer su morali da uvode inovacije. Pojavila se konkurencija i proizvela nove i jeftinije kamere sa novim tehnologijama, a to je ono što su potrošači željno iščekivali. I to je pokazalo da DJI dominira na tom tržištu. To je njihovo kraljevstvo, a drugim kompanijama je samo dozvoljeno da se igraju tamo.